Brian y Cranc Brown. A naid a thro iach am i'r ochr, a naid a thro iach am i'r ochr. Ddawnsiwr oedd Brian y Cranc Brown, ddawnsiwr gwych. Roedd o'n enwog yn y môr a phawb yn meddwl y byd ohono. Brian, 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 gawn ni dy lofnod di? Byddai ffans yn galw arno ym mhob man. Roedd o'n granc anwyl iawn, yn caru dawnsio, ac wrth i fodd yn greu creaduriaid eraill y môr yn hapus wrth iddyn nhw fwynhau berfformiadau. Un diwrnod, roedd wrthi'n gweithio ar symudiad newydd cymleth, pan nath o ddarganfod fod ganddo ddawn arall, dawn anarferol, y ddawn i rewi creaduriaid eraill. A tap tap clic clic tap a clic a tap tap. Roedd o'n symud i goesa'n gyflym yn ymarfer y symudiad yn sydyn, drosodd a throsodd ar ei ben ei hun ar y graig lle roedd o'n byw. A tap tap clic clic tap a clic a tap tap. Roedd y symudiad yma ni'n anodd i'w wneud, ond roedd o wedi ymarfer llawer ac roedd yn barod i ddangos y symudiad i'w chwaer fawr, Beryl. Beryl oedd yr un oedd yn ei helpu i drefnu'r holl berfformiadau, ac i fod o'n ddiolchgar i bod hi'n ei helpio, roedd ei braidd yn bosi. Wyt ti wedi gorffan y rŵtin newydd bellach? Cofia fod y ffans di'n disgwyl pethau mawr. Fedri di ddim jyst gwneud yr un hen bethau o hyd. Fel hyn y bydda hi'n bregethu o hyd. Ond pam lai? Maen nhw gyd yn mwynhau yn tydyn? O, Brian, tydi mwynhau ddim yn ddigon dyddi yma, siwr. Mae rhaid i ti ei rhyfeddu, ei gwneud yn drist, ei gwylltio a ei syfrdanu ar yr un pryd mwyn cael sioe cwbl unigryw. I gwylltio nhw? Doedd Brian ddim yn siŵr beth oedd y syniadau Beryl. Roedd hi'n deud pethau rhyfedd weithio. Yr oll yr oedd o eisiau wneud oedd cadw gwen ar wyneba'r creaduriaid oedd yn dod i wylio. Hoffai Brian fedru cael munud o lonydd a thawelwch gan Beryl o bryd i'w gilydd. Reit, meddai Beryl. Dim ond 2 awr o ymarfer wyt ti wedi wneud bore yma. Dwi wedi deud wrtha ti, os wyt ti am fod y gorau yn y môr, mae rhaid i ti ymarfer o leia 5 awr bob bore. Ond mae gen i chydig i ddangos i ti dwi wedi rhoi symudiad newydd i mewn. Medda Brian, gan obeithio byddai hynny'n golygu y byddai Beryl yn gadael llonydd iddo am weddill y dydd. Wel, tyd yn dy flaen ta, dangos. Anadlodd Brian yn ddwfn cyn dechrau dawnsio. A naid a thro iach am i'r ochr, a naid a thro iach am i'r ochr, a tap tap clic clic a tap a clic a tap tap. Daeth Brian i ben gan droi i edrych ar wyneb Beryl. Beth oedd hi'n feddwl? Ond cafodd Brian sioc. Roedd Beryl yn syllu. Doedd hi ddim yn symud modfedd. Fel arfer byddai hi'n parablu'n syth bin, ddim yn ddigon da, rhaid trio rhywbeth arall, tria eto. Ond roedd hi'n dawel. Roedd hi wedi rewi. Allai Brian ddim credu'r peth. Doedd yr ioed wedi gweld Beryl mor dawel. Ond ar ôl munud union, daeth Beryl nôl at ei hun. Wel, ddim yn drwg. Dwi falch dy fod wedi mynd ati i feddwl am symudiad newydd. Cariodd ymlaen i barablu. Allai Brian ddim credu'r peth. Doedd hi ddim wedi sylwi ei bod wedi rewi am funud cyfan. Am rhyfedd. Gnaw o eto, yn well tro ma, meddai Beryl. A naid a thro iach am i'r ochr, a naid a thro iach am i'r ochr, a tap tap clic clic a tap a clic a tap tap. Rhewodd Beryl eto. Am funud cyfan cyn dod yn ôl at ei hyd fel tasa dim wedi digwydd. Doedd Brian yn credu mae'r tap a chlic oedd yn gyfrifol am y peth. Roedd rhywbeth am y sŵn wedi rewi Beryl. Ond dim ond am funud. Meddyliodd Brian. Pwer dibwynt. Tydi munud ddim yn ddigon o lonydd rhag Beryl. Beth allai o wneud mewn munud? Dim byd. Cadwodd Brian y gyfrinach yma iddo'i hun. Doedd o ddim am ei rhannu hi gyda Beryl. Roedd munud hebddi yn hefru arno yn well na dim. Penderfynodd. A doedd o'n sicr ddim eisiau neb arall wybod am ei allu anarferol. Byddai neb eisiau weld o'n dawnsio wedyn, dim ond i weld o'n rewi creaduriaid. Na, meddyliodd. Cyfrinach oedd hon am fod. Am byth. Ond wyddai Brian ddim y byddai ei allu cyfrinachol yn achub holl greaduriaid gwely'r môr rhyw ddiwrnod.